tilbúin í smá rant. Já, velkomin í Tuðboðið, kæru vinur. Hér ætlum við að tuða. Já. Stundum má alveg tuða, ranta og fólk bara hlustur á það. Já, við gefum okkur út frá jákvæðar, skemmtilegar og bleikar, en í dag erum við andstæðan. Já, við ætlum að tuða í dag. Já, yfir öllu því sem pirrar okkur og, hérna, og því sem pirrar ykkur. Já. Við erum búin að senda inn helvítið mikið af þessum pyrrur ykkur og ég er búin að glitti smá. Já. Tengi við margt. Tengi við mjög margt. En svo sendi ég líka inn í gær, sástu það? Já, ég sá eitthvað. Ég var ekki alveg, við langaði ekki alveg að glugga í allt strax. Nei, nei, ekki heldur sko, en ég ákvað að senda inn í gær því ég var svona hugsað í gær að hann fór að sofa. Datt nokkra hugmyndir í hug sem að virkilega pyrra mig og hvað senda þeim. Já. Ekki. En þú, eitthvað til svo tuði yfir í dag? Í dag? Já. Bara að ég gerði geðið make-up og ég ekki með neitt plan eftir þetta. Úf, tuð. Það fucking fyrir að því. Já. Tuð. Þú veist, ég hef engan til að taka mynda mér skilur. Ó, nei. Það ónýtur. Já, hann ónýtur. Já. Það svo ömulegt þegar maður með gott look, gott outfit, gott make-up. Og þannig að maður ekki mynd. Nei. Það skömmina. Hræðilegt. Það er ekki mönnum bjóðandi. Nei. Ég segi töð, ég setti mig flettur og tegjan datt út 5 mínútum áður við byrjum að taka upp. Nei. Það búið að vera svona síðan 7 morgun, 5 mínútum áður því að setja upp þessar helvíti skardínur. Þessar fucking bleiku krumpu gardínu druslur. Ógrins! Hversu óttir eru bara langt að segja þetta? Of oft, sammála, ég var líka án því að ég var, því að ég var bara, oft gíra maður svo upp fyrir Teboðið, sko, bara, ó, hei, gaman, núna verður bara, fucking, Þannig að heldur skardinu náða eðlega flætnum mínar. Takk fyrir það, gardinur. Motherfuckers, það ógæslega erfitt að setja þessu gardinu upp. Já, við þurfum að hengja upp þrjárstangir og það erfitt. Já, það þungar. Já. Og mjög hávaxnar. Og það eitthvað heldur sér ljós fyrir. Það alveg bras. Þetta bras. Og svo erum við með kaffi en ekki te. Ógæslega off-brand. Já. What's wrong with us? Allt. Ég geti ímynd ekki lyktirinn inni, hún er ekki góð. Það svona... kaffi sýðalegt ég svona að set the mood já, well done well done en þetta verður hérna stemmingin í þessum þætti hérna, auðvitað góðu skapið slóktu bara já ég bara sjá hvort við getum þetta við erum alltaf svo jolly sko. Já, nei, við munum alveg pottet hlæja ógislega miklu en hérna, það var eitthvað sem að setja inn eitthvað, þegar við gerðum spurningabóks eitthvað, hvað topic þið vildið Það var eins og sagði eitthvað að við erum alltof, þú veist það, bara þeir geggjar, en þeir eru alltof jolly og væri til að sjá meira ekta ykkur. Ok, þannig að kannski er þetta, þú veist, kannski þetta það sem vantar. Neikvæðinu í Teboðið. Já, ég meina, here you go. Já. Núna heyrið nákvæmlega hvað. Hér er svo fucking vel. Já, þetta er svo báðið. Nú fáið fucking tuðið og það sem pirrar okkur og... Við ættum bara að fara á Twitter eftir þetta. Ég veit gætu byrjað þar. Þessi þóttum við beint á Twitter. Við þurfum á Twitter og við ætlum í kommentakerfið í leiðinni. Já, nákvæmlega. Það nákvæmlega eru típan sem við erum í dag. Tuðarar landsins. Tuðarar landsins. Og svona ombrand að vera með kaffibólla með því. Það ógæslega ombrand. Það svona, þú veist, ég elskar kaffi og allt það, en það svona leiðilt fólk drekka kaffi. Skilur. Við drekkst bara kaffi. Ég veit það, en svona... Við fáum að cappuccino með ykkur svona cutie dutti. Já, cutie dutti, já. Bara svona að vera neikvæði með kaffi. Það ekki góð blanda. Það líka bara alveg svart, sko. Já, þetta bara svart sýnin hérna í einu bóta. Svart sýnin, það rétt. Fucking hell. Einn iðnaða bolli, sko. Já. Það bara staðan. Það tuð á, held ég. Já, veist, ég myndi væntalega tuða. Ég elska svona svart kaffi, don't get me wrong, ég ætla bara kvarta yfir honum. Já, já. En þú veist, ég myndi líka alveg tuða að ég væri bara að drekka svart kaffi, ekki cappuccino, sko. Það er ekki eins skemmtilegt. Sammála. Fá okkur laufblað, hjarta, eitthvað svona allt. Kaktusinn. Ég kaktusinn minn? Já. Það er ekki verið svo dulleg. Jú, hann ógislega fallegur. Þetta ánáttúrulega að vera laufblað, en hérna, ég er svo að æfa mig að gera latteart, af því ég fekk mér voða fína kaffivél, espressovél, afsakið. Og það er alveg mission að gera kaffiart eða latteart, en ég held sko vandamál mitt er ekki listræninn, það er hérna að ég næ ekki að flóa mjólkina rétt. Þessi þáttur í áskrift. Ef þú vilt heyra restina þættinum, geturðu farið inn á teboðið.is og orðið áskriftar besties.